hvað er eiginlega málið með hann á óðinn? Bara vappar innum eins og að búi hana. Er hann starfsmaður eða? Nei, Ólafur. Hann hefði það sér hann í. Hangi bara inn á starfsmannaklósti. Það er bara öryggisatriði að starfsmenn komast á klóstið, sko. Þú getur fullvel haldið í þér. Hvað það gerir ef ég pissi í mig? Það bara til ein drakt, sko. Þetta ekki drakt, Ólafur. Heldur vinnu klæðnaður. En Óðinn ekki starfsmaður hérna. Samt hann annað sönglandi og rakandi sig undir höndunum og eins og ég veit ekki hvað. Ja, ég skal tala við hann. Og hvað hann alltaf að gera hérna? Vappandi bara og skipta sér að, trufla mig og trufla Daníu líka. Af hverju hann ekki bara heima á sér? Vegna þess að hann hér í mínu boði. Ertu blindrafélaginn eða hvað? Sérðu ekki að hann að eyða leika hann? Ólafur! Já, ég skil bara ekki hvað alltaf að hanga með honum. Hann bara að nota í Georg. Hann bara að helvítið svo honum. Nei, þú, ég! Út með þig! Ég að vinna þetta! Ég búin að fá mér algjörlega fullsandan af þér, vanvitið þinn! Og láttu aldrei sjá þig hérna framar!